Sin the legend himself, amo ata Niro ta hunto cu nos awe tardi. Ke tin, ruman? Ke tin? Bon, un bia mas. Ata nos aki! Mi ta corda e ultimo entrevista, mi a puntra e pregunta, pero bia mi ta habri cune, hitmaker gayo, hit atrobe. Si, si, si. E ta algo otro atrobe, anto pa mas tanto pa club, pa echte style di Kula FM tambe. Urban, bo sa. Pero prome ke esaki bo ta tin un un release tambe ku Kevin aki no? Ku Queen, Queen. Ku Queen, korekto, Queen. Se ta kompa, se ta kompa. Pero e ta mas style e mi no dus e no ta Kool FM no ta esei pa mi. Kool FM ta mas. Pero regardless Si. E Ta la zona. E for ta homber. Si. Ta la zona, ta zona. Porque mi ta coriendo rond asina, ta scucha cantica, wanta, otro ta blas. Si, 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 si. Otro auto blas. Ke me publico a tuma esei tambe. Sí, sí, claro. Sigur ku sí. E tin Noto Radio na tin seis siman number un. Tremendo. Sí, dus e ta kanando. Tremendo. E mi ta kontento pasobra tur e generonan ku nos ta bezig kuné ta kaptando hende su atenshon. Mi ta haña, Niro, e e estrategia ku bo tuma e aña kinan di eigenlijk bo sa miti un piesa pa tur hende. Sí, sí, sí. Esnan ku gusta baila, esnan ku ke bai den club. Korekto. Pasobra tur e kos a hasi kaba eigenlijk. Sí. Mi ta gewoon bezig ta bayendo, ayer mi ta papia ku un persona, mi di kuné, awor ku mi ta gewoon bayendo bek, mi ta gewoon hasiendo lokual mi a hasi kaba. Mene e dancehall ki na ora ta, mi tabata rap asina kaba, anto dancehall ei a bin bek awor. Dus lokual mi tin ku hasi awor, e ta tiki peligroso pa artistanan ku tin hopi aña, ku tin eksperensha, nos ta keda eksperimentá, eksperimentá te ku nos ta pèrdè e. Perde e, kon ta bisa, e nos ta perde e hendenan ku nos ke kapta pasobra ku ora bon no ta tur hende ta asina avansá den músika ku bisa ey no a biki ta apart no nan ke konan básiko pero komprendibel ku ta dal bo sa esei tok nos hasi antes kaba pasobra nan nos a kuminsá esei ta start ora bo start bo no tin muchu eksperensia dus maña mi ta bai bèk maña mi ta bai bèk den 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 bahul i i hasi lokual mi ta hasi kaba mene queen ku kòfi ku lechi ta kona ku mi ta hasi kaba. Ku koffie ku leche mi mi tabata haciendo ku Michael Lampo men cultivated mi cultivated. E style tabata ku Michael Lampo. Queen tambe ta un style ku mi tabata hasi kabo, kompa mi tabata hasi kabo, pero bo tin ku bai bek, si no bo ta si no bo ta kai den un drive di bin ku konan experimental di i hende ta komprende bo mas. Exactamente, exactamente. Esei mi ta hasiendo eigenlijk. Exactamente. Hopi aña ke tu bai den den lokual ku ta top atrobe ku ku kanshonnan pa tur hende ku ta gusta en todo kaso. Na ora E ta bai bek riba dancehall, dus Dancehall, si. dancehall ta trend den tur kaminda Si, por aki. si, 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 Ta si. e genero ku tur hende ke ta riba Si, dje danki porque na ku Vybz Kartel a sali fi prizon despues di tres aña. El a busta bek, osea tabata morto. Reggaeton ku afro tabata dominá, despues Korekto. Vybz Kartel a sali asi boom, hinka dancehall bek den den wega. Rementá, rementá, Sigur. tremendo, tremendo tema. Kon a bin na e tema aki na mes, na ora, título, Osea, esaki un ta un concepto proyekto, dje? un proyekto ku ami ku Michael tin, ku nos ta grabando hopi clubs. I esaki mi a grab'el, Michael ta mi beat, mi a grab'el na Saucy, na Nigel Hook. I bo sa e e na ora bin dor ku e dancehall na Papiamentu ta na ora. Bo sa paso Tribal Kush kual Alimar Turubian ku den Tribal Kush ta bezig ku dancehall ta dal mundial. Dancehall di Kiba ta bezig ta dal mundial. Dancehall di Vybz Kartel mes y otronan ta bezig ta dal dus. E dancehall aki na Papiamento a sali na ora. Bo sa anto mi den mi ta mi ta rap e style ku mi ta rap antes kaba y bisa mi a yega na ora na ora e dancehall a yega na ora. Master, master, master. Y e ta fet radio, e ta fet club. Si, si, club, si, si. Dale tu camino. Ora mi ora mi traha ku ku Fellow, Michael Lampo. Ta mas nos ta konsentrá hopi riba club. Nos ta hopi e sound ta hopi clubby pa paso semper mi kune a konsentrá hopi riba club. Nos si nos ta traha si nos ta traha zouk, si nos ta traha whatever nos traha e e drums ta mester club. Anto esei ta esei ta hasi nos esei ta diferensiá nos for di otro esei ta diferensiá Michael of Fellow for di otro producernan ku su sound ta club. Kiko ke hasi e sound ta keda club. Wak Data Panic tin konan krioyo aden pero e sound ta club, bo sa. I ta kono ku bo ta rekonosé di bia tambe. Mesora. E sound ku tin den den Data Panic i Fellow, ey ruman. Si, si, si. Bo por faya. Bo no por faya, bo no por faya. Guy ki ta top den su sound san, dus respect. Tremendo. Riba social media Niro, mi wak ku bo sa share, tin mane tin un biento bin aki banda, tin release nobo mañan tambe. Bo sa. Biento bin, ta mehor orkan biento aki banda tambe. Despues di kasi dos aña mi ruman Randall a anto soño. Dus, danki Dios a lanta fe soño pasobra si mi tabata, si no lanta fe soño lo mi a los, lo mi a leak e kanti ke awe ki den e programa aki. Mi ta respet'é, mi ta respet'é komo, komo mi ruman artista, mi ta laga e saka su kon mañan. Si no lo mi a release awe den e programa aki pa tin. basta di kone. Bo sa, paso kantika ki tin kasi dos aña pará ku videoclip, photoshoot kompleto, mi no por a wak. Dus a yega tempo, a yega a yega ora pa saka Randall saka algo. Y e kantika ki ta apart trobe, Randall semper ta apart, esaki ta un kantika apart trobe, e ta urban pero ku un bon mensahe su tras. Einan mes hopi kaya pero tog ban bia mi kaya pero elegante. Kaya elegante. Sí. Korekto. Sí, no, e ta ho, e ta un kantika ku hopi bon letra i i i i mi ta bisa bo ku e ta apart no no ta un dancehall, no e ta e ta un trap, dus e ta otro, e ta otro atrobe, dus p'esei mi ta gusta traha ku Randall tambe, pasobra e ta e ta e ta e ta e ta kon ta bisa e ta e ta pusha mi den otro otro hoeki, e ta pusha mi den otro banda di genero pa mi por sigui experimenta, inspira. Tremendo man, tremendo. Y locual bo ta diciendo cu e gana yon tambe ta grandi. Dus nos ta nos ta benieuwd ke men nos ta wak aki banda mañan. Mañan, mañan mi ta no, mañan mi ta duna Randall un chance pa e bin. Ya cu Aruba tin hopi tempo sin tende dje laga e bin. Hopi tempo ruman. Si. Ta ta esnan cu ta traha cu cu su clientenan di marketing ta wak e Ta wak e, si, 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 si. Ke men no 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 tremendo. Well nos lo keda pendiente Niro pa esey tambe. Pa bo mes tin mas proyecto ainda? Si, mi tin hopi proyecto, mi tin hopi mi tin hopi cantico, mi tin hopi mi tin hopi tunes. Respet papa, esey esey ta algo cu gewoon como artista no ta cansa. Mi por tin mas tunes me pero hopi di e producernan corbe nos nos tur tin nos bida. Dus mi ora no ta nan ora, nan ora no ta mi ora. Dus nos ta nos ta topa otro tur ora, pero bini ku nos topa den studio nos ta ta kandela. Mi tin un ku Sosy tambe mi tin mi tin un mi tin un buyon einan nan buyon club. Ke men ey. Bon combo. Si, ku Sosy mi tin esei, ke men mi tin mi tin mas kos ku Fellow, mi tin mas kos ku Rigel. Amen. Mi tin hopi Poco chun. poco aña ta bolter aki rato Sí, ta chun. ta ta Ora carnaval atrobe mi ke men. ora aña bolter nos ta kla tambe pe ke men. Rumba. Kijk kita arma ku tu ko. Sí, nos nos te, nos te. Nos te keda trate ora Dios bisa ta basta. Tremendo ruman. Ey, respet, respet. Y atrobe ku Dios duna bo hopi mas bida Danki, paso. amen. Het tras di het ruman. Mester, mester. Diro, ey, Mester. keremi, keremi. Den den un aña, den un aña di kalender Bo top shen di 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 kiko di di ta social media riba e no por keda sin inclui ato den Sí, sí. Keremi. Mi ta mi ta mi ta zorg p'esei paso Keremi. semper mi ta buska mi ta sòru pa ta relevante mi kier ta relevante mi kier ta mi kier ta bij ku e e genero ku ta ku mi ta kier ta bij ku e wave ku tin dus mi ta semper keda den e wave pero apart den mi estilo i fe day one mi ta asina i i mi a sigui asina tambe i. I tur aña mi ta graba, konstant mi ta graba, mi ta yuda, mi ta skibi pa hende, mi ta kompositá, mi tin kantikanan den tòp ku ta ku mi a kompositá tambe. Tremendo. Mi ke men mi ta kontento ku e kos ta kanando i inspirashon ta keda bin i mi no a bisa bo, awoki ta birando mas fásil pa mi, pasobra mi tin wak bai bèk den nineties i hasi mi kos. Kla, kompleto! Osha! Nos ta desea bo all the best. Aki nan ta bo kas ruman, kalke novedat ku tin, nos lo tene di bo sigur sigur. Danki. Alright. Bless up. Hey Jen, mi tin un ser entrevista cu e cancion e ora. Hoje mes ele dale ta e un dia future hit nan esi man. Agora tu já sabra nos tin tres cancion. Tres release. Dale asina duro.